Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi. Gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri. Ei gwrol ryfelwyr, glad garwyr tra man. Dros ryddid collasant ei gwaed. Hen Gymru fynyddig, paradwys y bardd. Pob dyffryn, pob clogwyn i'n golwg sy'n hardd. Trwy deimlad gradgarol mor swynol i'w sydd. Ei nentydd afonydd i mi. Os treisiodd y gelyn fy ngwlad dan ei drwyd, mae hen iaith y Cymru mor fyw ac erioed. Ni lludwyd yr awen gan erchyll law braf. Na thelyn berseiniol fy ngwlad. Gwlad, gwlad. Pleidiol ŵyd i'n gwlad. Tra môr yn y fur i'r fur holl bai. O bydded i'r heniaeth barhau.